No se ve, weón. No me importa, pero se cacha que... Ahí está el Pablo. Está un poquito curado. Este sonido lo voy a Pon, poner. alumbra con el celular, alúmbralo. Hola Pablo. Esa cara, weón. Sí, este Eugenio González. ¿Estáis bello, Pablo? ¿Estáis bello? Orson. Cuando son como las 3 de la mañana, Pablo ya está muerto. Ah, buena, pues si su. Grabando y ahí cuenta todo. Ya, sigo durmiendo.